Tuni hin kakipah lheh jengin, kakipana chungchon tamtah umin. Ikikhop jong chu sot thim nasah maithei in, kei vang kakipan ding bep ahi. Ahi chu na, kakipan ding bep chu na. Hijeh a chu nangho jong kathusei nangai panna ahi pan bep ahi nalai e. Hichun kakisonglah deh pouvin ahi. Hichun, Divine Service a hin, nidang hile thumakai jong chu hahsei beh lou phat hijin. Ahijongle tuni hi lou theilou khat aumin. Phat sot a ikivop Salinboi, kei chun Salinboi katiuvin. Ama lai chu oja jong ahin, chu amaho in a kakikhop jiuvin nom kasah lheh jeng uvin. Chun kaimai a, chun phat sot a kakivop lhon ahin. Tua kahung mu kit vang chu nom kasa mong mong in kalung alhai in na. Abana jong houbung a nomtah in itohkhom jing dingin jong kakinep in. Ateng le jibep chu hilouvin. Khulang Daiveijang chu, keiho Lusei pao a chu kava daisa ati ho tobang ahin. Kava chotsa tina dan hi chu. Dai va ti vang chu. Kava chotna ti ahin. Langa Haojapu, Pu Kamsei jeng jong chu hung umin amel kamu jeh jong chun kakipah lheh jengin. Khulang mi mong mong ahi. Khulang mi ho khu ginchat lou tah, mi melhoi u chu. Senpu jeng, senpang jeng u chu amaho khu. Daiveijang Haosapu jong mi melhoi tah chu o. Amin kha koi ta, Daiveijang Haosapu Paokholam. Ama jong chu Singson Paokholam na. Ama jong mi melhoi ahin. Amaho khoa jong chun hapta khat sun jong jan jong kikhopna neiyin, phat kava mangin, camp siki jong expend umlou a, hapta khat sun le jan camp kava neiyin, kakipa dan dan chu, kaseimo toh, kamitmo toh, chulai chu iti ti kaseidoh hitam, nom chu kasa lheh jengin keiho vang chu na. Hia chun, keima thu jong neokhat kasei le. Amitmo na kah lah a, mi lah a pao themlou in kiumin. Hitichun pao hi apol jing jung jengin, nahet them thou nante katin. Tuni jong chu Lusei pao ham, Hmar pao ham ahilou le Meitei pao chu kithem hijongle, kum 5 sung practice kahung bol ahi jeh chun, tuni hin kisei le Thadou pao sanga chu kanal jep mai thei hi. Ahivang Thadou pao vang chu 100% a jah ding don la chu na. Kahet ahin. Itho ding teng le, neokhat gap ahung um le, a Vaiphei pao, a Gangte pao, in, teni jongle jeh chu eiho pao hi thotho ahin, dih suh kei nante tin, hilai in, tunia kathupi ding chu communion with God, communion service, ti ahin, iphat man ding dan a ngon chu dan le, communion service ihung bol teng le, Pastor pa, Pastor Samuel toh, kei tenin minister hung intin, deacon dinga ei assist pi ding chun, hilai a i church pastor Kaison Gangte le Mahamani Church a Emson Rundar amate hin tin, deaconess ding chun, langa ei panpi ding chun, Pi Lhingboi le Thithem Gangte te hung hin tin, hichu. Teng le communion service hi avel a kasei kit nom chu. Hilai a, a minister ho bou hi apoimo hipon. Iboncha keiya thil lupen, solemn pen ibolna hin, na. Keiho sesen kabol theilou pi. Keng sop ho hi, ibona kisop tu. Lai chu eiho dinga, Seventh Adventist a hi, phat alul iti diam, a serious jong kiti thei. Ahijongle, a solemn pen chu communion service ahi. Adanga chu ordination service ti ho loi, ateng le marriage ti ho loi jong chu, vow lah lai ho chu serious tho jongle, baptismal vow le communion service ho hi eiho dinga chu asolem laitah ahin, hijeh chun ibonchakeiyin eiho jong chu solem tah a ibol dingin kanomin ahi. Ole. Tunia thupi dinga bang chun communion service lungthakhat kichamdil tin kei chun kahung ledoh ahin. Lai dinga poimo chu relationship with God. Pathen toh eima chu relation hoitah khat inei apoimo in, ajeh chu bep chu ahun ahipon. Pathen mite ihina lhonin Pathen toh relationship nei jongle, relationship with family, family a relationship jong apoimo in, relationship with church member, houbung member ho toh jong relationship poimo kit intin, relationship with neighbor, relationship with friend, relationship with one another tin kahin koidoh in, hijo chu abonin kisei ding jongle, sao ding tin jongle, ni bouvin kahung khai, seinom intin. Pakai Jesu Christan huhhingna lampi atona dol, huhhing ihina dol ho jong chu isei jiuvin. Ahivangin tuni chun ahuhhingna lampi chu hithou jongle, kei chun kalungthim a hi, office a hi office khat a um jongle, file hi toh achom chom khat ana um in na. Ahilang side account file ahiloule project file ti ho jong aum tobanga chu, huhhingna thu aumin, Jesu Christan ama huhhing chate, tahsan chate um ding don, teaching, Jesu Christan ahil dan ho aumin. Hiho chu eihon ijui ding dol aumin, ihinpi ding dol ho aumin. Hiho chu Pathen toh relationship inei ding ahi. Pathen in jong Ten Commandment eipeuvin, hiche Ten Commandment eipehna lah a chun songpheng nin akhen nin khat chu Pathen le eikikah. Adang ho chu eiho family, church member, neighbor, inveng ho, houbung member ho toh ikijopna ding dan ho chu ahin. Lai hin illustration khat kaseinom khat aumin. Tuni hi mei aumlou jeh chun alim toh kigong thim chu hijongle. America hin mihao khat aumin, ama chu cha neilou ahi. Aji jong chun adalha tan. Nikhat chu a birthday alop ding ahin, a birthday lopna dinga chun, nidang a chu midang tamtah jong akou jiuvin, khatvei chu a insunga natong ho bou akouvin. Hichu, tuni hi ka birthday ahin, tuni ka birthday vang hi nangho koma present kapeh nomin ahi. Kei jong kateh tan, kaji la um talou, cha la kanei pouvin, nangho koma, atin table a chun sum akoiyin, Bible jong akoiyin, nangho nadei jojo nalhen thei ahi, atin aseiyin ahi. Hitichun akhatna chun a security guard pa chu akouvin. Nang ipi nadei ham, nadei le hi dollar hi 300, dollar 300 hi ka birthday present in nalah thei in, ahilou jongle Bible jong hi nanop le nalah thei ahi, atin ahi. Security pa chun, kei hi news jong kasim pei tapon. Sum chu, Bible chu kadei lheh vangin, sum chu kile jo inge, atin, nang thu thu ahi tin, sum chu apetan ahi. Anina a chun a an honpa akou kit in, an honpa jong chun, nang ipi nadei ham, nadei jojo chu nang thu thu ahi tin, hichun ama jong chun, kaji jong tulai hi adam be lou jeh chun sum hi kapoimo lheh jengin Bible chu kadei lheh vangin asum in kilange atin, asum chu ape kit in ahi. Athum channa chun agan ho vettup, agan chingpa chu ama phat ahin, nang ipi nadei ham, atin, ama jong chun, Bible chu kadei lheh jengin, hijongle sum hi kapoimo lheh jengin, kei jong chu loite bang chun, asum in kilange, atin, dollar 300 chu ala kit tan ahi. A last na chun, a farm a natong hi umin, a farm a natong pa jong chu, nang jong chu sum chu nala nom le la thei hi o, ka it hel poi sum hi. Nangho dinga kakoi ahin, nangma deilhenna ahin, nang jong nagenthei in, keng toh hoi jong nabu ngei pon, butui jong nane kha pon, pon a hoi jong nasil kha pon. Hijeh chun, sum hi nadei le la in lang, atin. Ama chun akigel in, He pu, sum chu kadei lheh jengin hijongle kei hi kagenthei chu nahen. Nanoiya katongin, khatvei vei le dollar 10 ho, dollar 50 ho, ajong dollar 100 teng jong kamu phat jong aumin. Hichun sum chu genthei lheh jongle kei vang Bible hi neng naphal ahile, kala nom e. Nangin jong Bible hi kahinkhoa poimo pen ahi natin, kei jong kasim nom lheh jengin. Kanu in adam lai chun neiseipeh jingin, Bible thu ahin, Sam 119, chang 10na a chun, Bible thu hi sana theng sanga deium jo ahi, atin. Jibep jong chu hilouvin, khoiju theng sel sanga lhum jo ahi. Hiche ho hin, keima eihetsah jin, kanit jeh hin kakipa man asange, atin, nang jengin jong ji thu hi neiseipeh in. Kasim nom lheh jengin ahivangin nang ahi jeh chun katong kha ngam pon. Bible kanei lou jeh in, Bible hi iti phat le kanei de o, iti phat le kasim de o, ti hi kagel jing kei ahin. Hichun kei vang chu dollar 300 sangin na Bible chu neipeh phal ding hile lange, atin. A Bible chu asan tan ahi. Hitichun ama chu kipah lheh jengin, a Bible chu ahung san phat a chu, sim ding jong chu thanom val tan a. Ahung sim dia, ahung pho, iti ding. Phat a chu, envelope ana umin. Envelope um e, atin. Envelope sunga chunin, $1 million ana umin. Hichu, apupa chu apeh got le, Bible a um ho jouse hi nang a ahin. Hi dollar jong chu nang a ahitai, atin. Envelope sunga chu lekha neocha khat akisun nalaiyin. Hichu ahung sim le, ji Bible lapa hin, neipa hin, ka in ka gou, ima jouse hi, Bible ala a pat a hi ama a ahitai, ti chu akisun in, na. Akipa behseh jengin, hitichun, mi genthei chu, jinia pat a chu millionaire ahung hi in. Ama chun tunia pat a hi nasoh kahitan. Kei jong chu nang khut a um kahin, hi natong in, farm a chen nati le la, kache ding ahitan, nang khut a um kahitai. Ka in le lou ho jouse, ima jouse, chunga thunei chu nang nahitai, atin. Jinia kona chu amasang sanga, nasa jo in amaho relation chu ahoi jo e. Na, ijeh inem, jin in neipa chun adei pen chu ama toh relation neina dinga chu Pathen hemi chu ana hol ahin. Hichun relation hoitah jal a chu mi genthei pa jong chu Pathen a dingin, akipehna lhon toh Bible jong hung sim tan, hitichun, Matthew bung 6 chang 33 a chun, oh, lai hi, Meitei pa hung sim jing e, oh. Kho hi e ko. Oh, Matthew bung 6 chang 33 ka, ani ka koi a khat pa hi, a Meitei hin lai chu, ei pao a ka koi khat um e chu, oh. ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ Agam le achonphatna chu hol un lang, thil jouse ho chu aban a pe ding ahi, ti Bible chu, ama chunga hin alhung dih lheh jengin, Ale, i leader pan ahung sim tah bang chun Hebrew bung 10, chang 30na a chun ipi mu tam. Ijeh inem itile phula chu kei kin ahi, keiman lethung nange. Chukit le Pakaiyin amite chungthu atan ding, tipa chu koi ahi keihon kaheuve. Tipa chu koi ahi keihon kaheuve ti laitah hin kalung ahung khoi ahi. Tuni hi seisao ding kanom le. Tehse thu dan a, i dindoh le thu hung tam thim dan a um na. Isai koma chun Pakaiyin, bongchal chun apu bu apehna mun ahen, kami Israel ho chun eihepouve atin. Lai hin, lai thu kalah nomna khat chu, Pakaiyin amite chungthu atan ding, tipa chu koi ahi, keihon kaheuve. Anal kasah dan dan chu. Mi toh hin relationship ineina dinga boipen chu ipi ham. Kingaidam louna jeh hi chu me. Phulah nomna jeh hi chu me. Phulah nomna khatcha nanei lou a, nangaidam ahile, ipi mi toh kina, kitomo um ding. Ajeh bol ding pa chu koi ham o, Pakai ahi. Pakaiyin kei kahi, atia, Hebrew sunpa chun, atipa chu keihon kaheuve, ati chu la, na. Eihon jong kihe le. O, jeh hi mi hin eibolse, eihouse. Pakai kin ahi. Ikin lou ibol got le kiboi chu me. Ikin bou kibol le, na. Kei mihat louvin hi kidom gu le, dom jou lou. O, Pu Kaison vang thahat ahin, ken hung dom nge ati le, kei ka ong e ta chu la. Nom jeng hilou o. Pakaiyin kei kin ahi tin ana na yan phulah got amani seidan mong mong ten neo khat i sei be ho lai se. Boina be bou hi chu me. Ahi chu, David in. Tuchung i lesson toh kangaito le kalung lhai dan chu David vang chun ahethem na lom lom e o. O, Paul ho jong ahethem na lom lom e o. Mi hon ahethem na lom lom e o. Ahethem jeh a lungthim chu nom hita chu. A chu, Pakai Jesu Christa chu ipi mi ham. Eiho i vet pen ahin ama chun eihilna hale ama kamchang khat chu kaseidoh nom chu umin. Judas Iscariot in abol dan ho jouse, mata umjana asuhgenthei dan ho jouse, Rome sepai hon, jan khovah a tui jong pelouva, bu jong pelouva, housetna, suhgentheina chang apeh uva. Cross jong aputsah uva, alu a, tulai chu crown akithang lheh jengin, British Queen thi chungchang jeh a chun a crown chu. Pakai Jesu Christa crown chu ipi ham. Ama chun ling lukhuh apeh uvin. Genthei hahsat um jongle, eiho le Pathen ikichamna dinga ama akisurrender na chu ipi ham. Cross a chun thuchang sagi aseiyin, athuchang sei masapen chu ipi ham o. He Pa, amaho hi ngaidamin, ajeh chu ipi abol u ahepouve, ati. Ama sugenthei ho ngaidamna ding chu ama chun athum uve. Hichu Pakai Jesu Christa ahi. Hilai hin kalungthima um khat, khat nia jong chu Book of the Year a ahung sundoh in Lalhruaitluanga in. Nidang jong chun kasei jep jep jin, kasei jakha jong um maithei hin. RO ti hi khomin khat ahin. Lai chun milim, alim tina. Khat aumin, hichu Khuanga ati chu amin chu. Ama chu RO Khuanga tin mihon akou jiuvin. Ama chun ngaidam ding hi kadei o, tin ahol jin. Kei Mizo pauvin, ka poisoi um sela o, ati se. Lhingboi iti kile dia, Thadou poi. Ka poisoi um sela o. Keima lungletna boldoh um le. Oh. Yo, chu um le, ipi ding nati o, ngaidam a. Ngaidam ding o chu. Khatvei chu, ni thinglhanga chu, lou, lou jong le, bu ho hi, ina bona kipo pai lou ahin na. Mun khat a hi kikoi in, chu Christmas jo teng lang le, bu chu in langa kipo ahin. Lai chun a in veng khat pa hin a bu panga chu bu chu ana la in, a la lai tah chu va mu ahin. A chang a guk lai tah chu. A va mu chu ma chu kipah val jeng na, o, sopi pa, ei ngaidam in o. Nangin ka bu na dei ti ka het lou jeh na he. Na poh thei chan poi nati ama jong chan poh thei chan a poi in ama poh jong chu a in veng pa in a thil a koipeh in. Min Pathen a het phat a chu ngaidam ding a hol e. Ama dinga chu melma ti chu um talou chu la. Ahile Bible in ipi sei ham? Nangmahni lam atang talin mi zawng zawng nen inremin awm rawh u, ati chu. Eiho lama pan beh mihon eimuda jongle eiho lam chun na. Hichu hithei le. Eibolseteu ka ngaidam bang un, ka suhkhel nau ei ngaidam in, ajeh chu mi suhkhel na ngaidam u le, vana um na Pauvin jong na suhkhel nau ngaidam inte. Mi suhkhel na ngaidam lou vang u le, na Pauvin jong na suhkhel u ngaidam ponte, ati. Hah thim dan in i ngaito mai thei ahin. Pathen khut a i peh le vang chu, phasel jeng chu. Tua Hebrai a chu i sim ta a chun, Manipuri a chun, matik ok pana eina pi gani, ati chu. Ama toh dol dan tah chun ken ka thuhpi ding ahi ve ti chu. Lhingsel in ken ka thuhpi ding ahi ti. Eihon i chunga engse ho hi lhingsel a jong kibol thei lou mai thei. A kimchat in jong kibol thei lou mai thei. A val in jong i bol mai thei. Meitei pao a, a vat pa ati ho jong in i bol mai thei. Pathen pa vangin matik ok pana eina khumbi gani ati chu. A hun sel in, a phasel in, ken ka bolpi ding ahi ti. Ajo, seipa chu keihon ka he ve, ti lai tah chu tuni hin kihe le ka ti chu. Eiho hin. Pathen in hi ka kei kin ahi ti ho hi Pathen kin a peu tin. Eiho kin ho chu jang thim ta chu o. Pathen kin hi bol got teng le, a hah thim bou hi, tuni lesson a jong chu ahi deu chu, o, jo chu. I thi ti jong hi tahsa thi hilou, lungthim a phalou langa thina chu ahi jeh chun na. Hichun, Ephesi bung 4 chang 2 a sei bang chun, phat jousen nunnem in, chonnem jing un, thohhat toh thon, ngailutnan khat le khat kingaithem un, ati bangin, jibep chu hipoi Paul a lekha chun, hijeh chun Pathen lhentum mitheng ngailutte nahi jeh un, lainatna, khotona, kineosah, nunnem, thohhat, hicheng chu ivon jou un. Khat le khat kidem taito cheh un. Khat in khat chunga kiphinna anei jongle kingaidam to jeng un. Christan nangho nangaidam bang un, nangho kingaidam uvin. Bible thu hi sa chu sa tho e. Ahijongle hi ho lhomcha khat ho hi kimang mai mai le. Kibaihat le kihinpi le. Mi pha hin min chu nei koi tho na do. Ti jong ka gel tho chu. College a Bible hi, kum ni kum thum degree nei dingin jil hih jongle, hi chi, a thu chang um dan hi, eiho pao hi tho in, kihethem tho chu na. A Greek pao a iti sun nai de o, iti de o, ti jong ngai lou pi o, hi o hi. Kei sei nom o hi, thu thu lam pa ho hi, kei lekha sim lou mi mol kahi dung, jang ka gel pei hi. Ei pao a chengsel ho hi, kisei le hi ho hi kihinpi le na. Hichu tunia communion service ti ho jong hi, eiho hi na. Communion tah a i hung um thei ding hi, ka pa behseh jengin, chun, Ephesi bung 1 chang 5 chang 6na, aman adei le atup dungjuiya, Jesu Christa vanga alamthu, chapate ihi theina diuva, ama dinga eina chomkhen doh u ahi. Hiche ngailut tah a achapa jal a manbei a eipeh u thilpeh loupi chu ivahchoi diu doi ahi, atin. Hichu dik lheh jengin. Hichun tuni hin, hiho chu ilungthim a hin koi tiuvin. O, tunia pat a hi mithah kei jong kahi theina ding le, communion service hina dinga, Pathen toh communion inei theina dingin Pakai Jesu Christa vangin ichonsetnau jouse eingaidamin, eilhatdoh in, eilhatdohna jal chun ngaidamna ichang uvin, nangin mi nangaidam jal a, akipana jal a Pathen ahet dem, nang a pat a chu min ahet nadem? Hiho jong chu mabana Pathen natoh ahitan. Hichun tuni ibol ding ho hi, Christa eiho a dinga akipehna ho geldoh kitna, ahung kit ding jong hin eiho ding monga kipehna ho chu ahin, Bible 1 Corinthians chapter 11, verse 21 panin, Pakai a kona kalah nangho kapeh son u thuhil chu hiche ahi. Pakai Jesu apehdoh jan chun aman changlhah alan, phatthei aboh jouvin, aheh balbal in, hiche hi nangho khel a pang katahsa chu ahi, neihet jing nadiuvin bol un, ati. Hitobang ma chun jan an neh jouvin khon chu alan, hiche khon hi kathisan a kitepna thah ahi. Nadon chan uva keima neigeldoh jing nadiuvin bol un, ati. Ijeh inem itile hiche changlhah naneh uva, hiche khon a nadon laiseh uva, ahung kit kahseh a Pakai thina chu naphondoh jing u ahi, atin. Hi Pakai thina chu eihon iphondohna kam bep hilouvin, ilungthim tah in jong itahsanna le ama toh ikimuto nalai ding ahi. Tua hi genthei hahsat um jongle, van a ama chun kapa gam a atah a ineh kit masang seh, ji changlhah, ji khon, lengpitui hi kadon kit talou ding ahi, tin. Eihon idon kit khom, idon khom kitna ding chu ama chun ei promise ahin, kipa um lheh jengin, Jesun ajah uva, kei hi hinna changlhah kahi, kaheng hin jon jouse gilkel lou ding, chule keima eitahsan chu dangchah kit louhel ding ahi, atin. Chun changlhah alan, athangvah jouvin, aheh balbal in amaho apen. Hiche hi nangho dia kipehdoh katahsa ahi. Keima neihet jing nadingun neuvin, ati. Hitobang chun, aneh joh jong chun akitin ahi. Tun, hiho chu ineh khom nadingin, kum 4000 vengvong, Pakai hung nading thilbol ding agalvetna ho akichai jan a, kalchuk kut a, dan chungnung a chun Pakai Jesu Christan aseijui ho keng asop lai chun, aseijui ho koma chun, nanghon jong khat le khat keng nakisop toh nadiuvin ken kakom u, ati chu na. Kakom u nahiuve, atin, tuhin, keng sop dingin, kigel itiuvin, kigong itiuvin, ilamkai cha leader pan koi a ibol ding ham, numei ho koi la bol ding ham, ti ho chu, amahon hung gong intin, laiya hung ho, midang ho jong chu, nommo sada un lang, nangho jouse jong chu, keng sopna jao un lang, ineh khom chet ding ahi, Pakai minin ti jong chu kahung tep nom in ahi. Chu, Bolin Boi ahin, Pu Kamsei amaho jong chu, houbunga kikanna khat neilou ho ahile chu, eiho la chun neh thei jeng ahi ti chu. Keng sopna chun jao tiuvin, tichun tuin keng sop dingin kikhen iti uve. Aphat chu Divine Service a kium jing nalai hi chu, oh. Chu keng sopna muna keng sop iti uvin, chu bol dan ngei ngei in bol iti uvin. Ajo le lut khom iti uvin, Jesu chun deaconess dinga tunia i lendoh te, chun table ho jong chu ei boipi intin.